Tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj na, hnub no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm tshiab tshiab uas tam sim no nyob rau hauv peb lub zej zog no na yom, uas yog ib lub tsheb thauj av nws tau xum lawm luaj ib tug me nyuam, nws tau tag lub neej txoj sia na. Uas hnub no ces yog hnub xiab 9 hli 11 2019 ces muaj ib nkawm niam txiv Nyab Laj yom, nws tuaj ua kev zoo siab rau nws ib tug xeeb ntxwv lub hnub yug thiab hu plig no yom, tiam sis thaum ob niam txiv nkawd tuaj txog ces tsis tau txog lub sij hawm, ces nws ob niam txiv tau mus saib tus yawm yij na yom. Mus saib tus yawm yij ces nkawd tau los ces nkawd thauj nkawd tus me nyuam tom lub taub hau tsheb. Ces thaum nkawd los txog ces muaj lub tsheb thauj av uas nej pom no na yom, nws tab tom thauj av ua ntej ces nws xum los hliv av no ces ob niam txiv Nyab Laj no los nres ncaj lub tsheb loj lub pob tw tsheb ntawd yom, ces tus yawm tsav lub tsheb loj nws tsis nco qab pom, ces nws tau xum los ces tau los luaj ob niam txiv no lub tsheb yom. Thiab thaum lub tsheb xum los luaj ntawd ces ob niam txiv no tau sawv dhia lawm, tiam sis ob tug tsis nco qab txog ob tug tus me nyuam uas zaum tom taub hau tsheb yom. Ces lub tsheb loj tau xum los luaj tus me nyuam kaum taw los rau pem lub plab ces tus me nyuam tau tag lub neej txoj sia. Yam uas txaus ntshai thiab txaus hlub tus me nyuam kawg nkaus li na ib tsoom Hmoob lossis ib tsoom phooj ywg txhua tus na yom. Yog li ntawd, cov duab uas nej pom no na yom, ces yog lawv tab tom coj tus me nyuam nws lub cev coj mus vaj mus tsev mus ua dab ua qhua raws li lawv txoj kev cai lawm na yom. Yog li ntawd, peb cov kwv tij Hmoob lossis peb cov kwv tij Nyab Laj tuaj saib coob kawg nkaus li thiab na, raws li nej pom no. Thiab hais rau peb cov kwv tij Hmoob lossis lwm haiv neeg, kom peb mus qhov twg peb coj peb tej me tub me nyuam caij tsheb mus los los peb yuav tsum ua tib zoo saib yom peb tej nyuam yom. Thaum peb pom muaj tej tsheb loj lossis ua peb ntej lawm ces yog peb yuav txeeb no ces peb txeeb kiag kiag kom dhau, ho yog peb yuav mam no ces peb mam mam ua qab los yeej tsis ua cas rau peb yom. Peb txhob lam mus nres ncaj ntawm cov tsheb loj no qab yom. Thaum lub tsheb loj no nws xum los ces nws yuav tsis pom, ces yuav muaj teeb meem rau peb, ces thaum ntawd peb yuav ntsib kev nyuaj siab rau peb tus kheej lossis rau peb tsev neeg tej. Yog li ntawd hais rau peb ib tsoom Hmoob tsoom phooj ywg, nej mus qhov twg lossis mus txoj hau kev twg los nej yuav tsum tau xyuam xim ceev faj na yom, kom tsis txhob muaj tej xwm txheej uas zoo li hnub no ntawm peb lub zos no tau ntsib no los raug rau peb ib tug Hmoob lossis ib tug neeg twg nyob hauv lub qab ntuj no li na yom. Yog li kuv lam los hais luv luv li no rau peb ib